Te iccheyo ejo sigi hiju ongko de. Gele class-ot do hiju ongko goccho. Hi hi ongko jani ami gocchedi gele class-ot? Jog, biyog, aro gun, aro hi de? Ba, ei do monot age, o. Accha, te iyot tomare mui aro hoi ekko ongko donge de. Te sigun tumi ecche dole dale aro mon dine guriba de, buji buji de. Accha, tumi do jog biyog, gun bak sini sino. Te iyen hi sinno hode? Jog. Jog sinno. Te iyun olakke jog ongko. Ei iyun de. Iyun hi ongko? Jog ongko. Accha. Te ikkini ei ye so, ibe hi? Jog ongko un guri ami sale age. Ibe hi? Paj o. Te ibe iyen olode hi sinno de iyen? Jog. Jog. Ei paj jog, ibe olode sunno de. Sunno ole do hissu noi de. Sunno ole ego noi, hissu noi de sibe. Sunno mane sunno hali. Te paccho loge jodi sunno bo jog ole soman soman je paj de. Sunno do hali do hissu noi de. Accha, se pore tin loge, ebare tin jog ser soman soman sat hene olo. Ei mui tomare iyot dak tannong ei. Ek hoile tin do. Ek, dui, tin. Oi? Te aro ser o. Ek, dui, tin, ser o. Te ebare bekkun milinei hodok olo? Ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat. O, ei sat uttor de. Te ibe hi? Dui. Dui jog aro dui. Dui. Soman soman hodok oi? Ekka angulun gono de tumi. Ek, dui, tin, ser. Gonno? Dui dui mileyo? Ser hodok oye? Ser. Ei do ser, ei muiyo iyot dak tannonge ek, dui, ek, dui guri o. Te egottor gurinei ek, dui, tin, ser oye? Ei ser. Te ebare ekki agede iyot aro ser de. Ser jog ser soman soman hodok oi? Tumiyo angulun gono, muiyo dak tanong. Poile ser gono, ser tanong mui. Ek, dui, tin, ser. Aro ser. Ek, dui, tin, ser. Te bekkani hodok olo bek milinei? Ek, dui, tumiyo gono. Ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat, at. Hodok olo? At. At. Atto. Te iyot ami ligibonge atto. Se ser ar sere jog ole hodok oide? Atto. Atto, at, o. Ebare sade, sat jog tin. Sat ar tine jog ole hodok? Poile sattan. Ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, o. Sado loge aro tin. Ek, dui, tin. O. Te iyot sat ole aro tin mije dile at, noi, 10. Hodok olo? Sat ar tin jog ole? 10. 10. Hodoge hodoge docche? Sat aro tin. Na, na, hodoge hodoge 10 legonne? Ek, sunno. Eke sunno? 10. 10. Oi? Tar mane sat ar tin jog ole hodok oide? 10. 10. Accha, thik age? Ebar ami jokkun, jog ongkoun guri pelong, ki biyog ongko guribong aro de. Te ei sinnoan do hor pode noi ne? Hi sinno de iyen? Hi sinno de? Biyog. Biyog sinno, accha. Biyog mane hi de? Egottor na bad? Bad. Bad o. Te ekki ole ami bad dine guribong ongkoun de. Ibe hi age? Soi. Soi, soyottun, mane soi biyog tin, mane soyottun tin bad jebo de. Accha, ami soi gone, soi agede guni. Poile soyan dak. Ek, dui, tin, ser, pach, soi. Oye, soyottun hodok bad dibonge? Tin. Tinan. Ek, dui, tin. Tinan bad dibonge, o. Ei bad dilong, habi dilong tinan. Aro hodok thai? Ek, dui, tin. Hodok? Tin. Ei, te soyottun tin gele hodok oide? Tin. Tin. Buccho? Ebare noyottun pach biyog gele hodok? Poilen, accha, noyan dak tani age, o. Hoyan dak tanibonge? Noyan. Noyan. Ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, at, noi. Noyottun hoyan bad dibonge, hodok bad dibonge? Pach. Pach. Ek, dui, tin, char, pach, o. Ei pachan bad. Habi dilung. Aro hodok age? Hode? Hoyan age? Ek, dui, tin, char. Ei, char. Ser o? Ei se. Char. Te noyottun pach gele hodok oye de? Ser. Ser, char, o? Accha, se pore ibe sikke guri guribo. Serottun tin bad gele hodok? Ek, dui, tin, ser. Serottun hodok bad dibonge? Tin. Ek, dui, tin. Hodok thai? Ek. Bana ek, o? Ei ek. Serottun tin bad gele? Ek. Ek, o? Tar mane serottun tin gele ek oye de. Accha. Te ikkunu attottun soi, attottun soi biyog gele hodok? Ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, atto. Attottun hodok bad dibonge? Soi. Soi. Ek, dui, tin, char, pach, soi. Bad dilong. Aro hodok age? Ek, dui. Dui. Te attottun soi gele hodok oide? Dui. Dui. Accha. Ikke duiyottun ek bad dibonge. Tumi do siyan emne hoi pariba. Te dui gonode angululoi? Ek, dui. Te ek bad do de, ekko habi do. Ek bad do. Ek. Aro hodok thai? Ek. Ek, ei do. Ek. Ei ek, dui. He? Bege diyan age, diyanottun ekkan dile aro ek. Duri toidu dibe holom agon. Dibe holom agon toidu, te dibe holomottun judi ikku tui judi manjore dile. Aro hoibe than toidu, hoibe thebak? Ikku. Ikku, o? Ei ek. Esene guriyo pare do de. Esene guriyo tumi biyog guri paro do. Ei, hi hoide, duri toidu ekkan, ei toidu duri, attobo marble agon, o. Te attobo marbleottun sobo tui judi manjore duj, aro thebakke bana dibe, o. Ei sikke guri ijeb guri paro de. Accha, ikke guribonge, iyen hi sinno de? Hi sinno de monot age ni? Iyen hi sinno de? Gun. Hi guribonge ami gun, gun sinno, gun ongko gotto gele hi gora pore de? Namota, o? Gun ongko gorle hi namota, namota hoi hoi gora pore de, o? Accha. Te iyot jiyen lega age se namota hoi puribo de, de? Accha, ibe tumi agedi class-ot poccho de, ugure ibe ole gunno honne, o? Ibe ole gunok honne, o? Te jiyen niulibo uttoran siyen ole gunphol, oi do monot age ba. Accha, te ikke tumi gunokko loi gun guri peba de. Gunnobo do ser, gunokko ole dui o. Te dui namota hode ser song hodok eje? Dui eke dui, dui duguno char, tin duguno soi, char duguno, ei char, at. Char duguno? At. At. Hodok olo? At. At. Ei ole gunphol at. Ser duguno at. At. Te ei ebare yo, iyot gunno olode soi, gunok olode tin. De, ebar tin namota ho. Soi song. Tin, soi, tin namota hobade soi song. Tin eke tin, tin duguno soi, tin tirike noi, tin chara 12, tin paja. Tin paja 15. 15. Tin, ei hisa, siro sin namota jiyegoi. Tin paja poredi puri pillu namota o. Tin soi. Tin soi 18. Ei, ei, soi. Lumiyo soi, soi uidu. Ei do tin soi. Tin soi hodok? 18. Ei eke at. 18 oye? Te ei ebare aro dui namota hobe bai. Gunno olode 10, gunok olode dui. Ebare dui namotabo ho, 10 song, 10 duguno hodok? Hodok? Hoi paro ni? 10 duguno? 20. 10 duguno? 20. 20 ba 20 ai. O? Ei do, monot age. 10 duguno? 20. 20 ba 20. Thik age? Esene guri. Te iyot ole gunno olo sat, gunok ole tin. O? Te ki hon namotabo hoiba de? Tin. Te tin namotabo ho. Tin sata hodok. Ei tin, tin age uguredi sat age, mane do hor piyo sene guri gun gora puribo ikke, o? Tin sata hodok? 21. Monot age tin sata? 21. 21, o? Oi, mane ekjonottun monot age. Tin sata? 21. Hodok age 21. 21 ene legon. Dui, dui, ek. Ek, 21. Ebare gunno olode at, gunok olode char, ser, o. Te ki hon namota hoiba de? Ser namota. Ser namota ei atto du sar ada? 32. Hodok, sar ada? 32. 32 hodok hodok legon. Hene hene legon? Tin, dui. Tin, dui. Dui. Tine dui? 32. 32, o. Accha. Te ekkini pach, Paj ole gunno, paj ole gunong. Duobo paj paj. Ho? Te hoi namota hoiba de? Paj. Te hene hoba de? Paj. Paj toledi paj age, ugurediyo paj age, sene hene gun guri pade? Paj paja. Paj paja, paj paja. Odok. 25. Paj paja? 25. 25, o? 25 ba, ei hene hene leonne? Dui, paj, 25. Oye? Ei sene gun guriba de de, namota hoi hoi, thik age? Accha, ikke gun ongko guri purilang, ibe hi ongko de? Bak. Ei ye bak sinon hikke de, ikke o? Te bak ongko guribong, ei ye. Ibe gelle helado hi sikko de, indi saide ibere hi honne? Bajjo. O? Te ibe ta moddedi ibere? Bajok. Bajok. O? Te indi hoide ibere bakpol hobakke ai de. Toledi ibe bakses. Te ei ikkini tumi bajjo bo dine dine gun, namota hoi peba. Bajjo hodok age iyot? Dui. Dui, o? Te dui namota ho, ei dojjo song lumile oi, ei olor obade, no hobar, de? De ho. Dui eke dui, dui duguno sar, tin duguno soi, sar duguno at, paj duguno. Ei, paj duguno? 10. 10. Ei, doccho idu lumo goi, o? Ene do enekke noi si. Tumi do iyot gun ongko gocchode do 10 duguno guri, ekkore doccho song, doccho loi gun guri peyo, o? Hintu iyot olode tumi hode hode doccho idu song lumile oi olode. Mane dui eke dui, dui duguno sar, tin duguno soi, sar duguno at, paj duguno 10. Ei sidu lumile otte de. Accha, te paj duguno hodokke? 10. Tar mane indi paj obo, indi dui age jehetu, o? Paj duguno, 10. Ei indi pacchu, te toledi 10. Oye? Te ikke 10ottun 10 gele hodok? Sunno. Hissu nei. O? Docchottun doccho gele goi, hoibi thai aro? Sunno. Ikkuyo no thai mane sunno. O? Ei ye, te ikke soi bel. Ibe olode bajjo, ibe olode bajok, ibe olode bakpol. Ibe olode bakpol, ibe toledi ibe sunno bo olode bakses, oye? Accha. Te aro ikke iye, bajjo bo tin, bajokko 14, ebare tumi bakpol nile peba. Ikke hoi namota hoiba de? Tin. De, tin namota hode sang. Tin eke tin, tin duguno soi, tin tirikke noi, tin sara 12, ei 14 dun ibar lokto iye, o. Tin sara 12, tin paja 15. Ei 15, 14 par oi jeyegoi. Par oi gele no obo si. Bujo? Tin sara 12. Tin paja? 15. Oi, tin paja ole bej oi, tar mane tin sara. Serbar. Serbar hole obo de. Etattun tole tele otte ai, 14 bottun tole tele, ta song song no oleyo. Jemon ibe do ta song song oye, 10 10 oye o. Hintu ibe do ta song song no, bej jai oi, nole ta toledi thai o. Te sare serbar di ami o. Tin sara, tin sara ei ser likkong. Sara mane ser. Tin sara hodokke? 12. Ei 12 libonge toledi ikke ami, 14 toledi. 12 oye? Te ebare biyog, iyan biyog gora puribo, bad di puribo. Jemon iye ser age, serottun dui gele hodok oide? Gonode, gonode angulun. Ek, dui, tin, ser. Serottun dibe bad do. Ek, dui. Aro hodok tai? Dui. Ei, dui. Serottun dui gele hodok tai di? Dui. Dui. Te iye egottun ek gele ek, ikko angul age tor, se ikko angulo gele goi hodok tai? Sunno. Sunno, hissu no tai o. Sunno ini bangodi sunno no bojan de. Ini bangodi bojele yo, no bojele yo de. Ami sunno bo no bejebong, tar mane dui olode toledi o. Te hi olode, ibe olode bajjo, ibe bajok, ibe bakpol, ei dui ibe olode bakses. Thik age? Aro ibe. Ibe hi nam, ibe bajjo ser, bajok sulo, ibe bakpol nilo ibe. Hoi namota hoba ho? Ser. De ho, ser namota. Sulo idu gele juro hoba. De ho. Ser eke? Ser. Ser duguno? At. Tin sara? 12. Erpore? Char sara? Char sara 16. Lumo? Tar mane hoibar bakpol hodok olode? Char sara. Ser. Oh? Char sara hodokke? 16. Ei 16. Iye do song song oye o. 16, 16 gele hodok tebo hissu nei mane? Hodok? Sunno. Sunno, bakpol olode ser, baksej olode sunno. Thik age? Accha. Ebare ibe aro iye, ibe hoi number ta hobiba? Pach. Bajjobo, pach age. Deho, pach number ta ho aro 18 tole tha puribo, hintu 18 ugure geleyo no obo de. Jodi 18 song uju uju noi de oi ai de. Deho, pach, pach ekke? Pach. Erpore? Pach duguno 10. 10. Tin pacha? 15. Sar pacha 20. 20, ei, sar pacha. Serbar. Ini jodi serbar ole sar pacha 20. Tar mane 18-tun dangor ole noi ni 20 bo. O, tar mane do serbar dile bej obo, te hoibar hoiba de? Tinbar, ho? Tin pacha hodok? 15. Tar mane tin dine 15 do 18-tun sigon, o? Tin pacha? 15. Ei 15 iyot legi, ekke pach 15. Ekke biyok dibong aro. Ei attottun pach gele hodok? Gono, atto gono. Ek, dui, tin, char, pach, soi, sat, at. Attottun pach bad do. Biyok do. Ek, dui, tin, char, pach. Aro hodok tai? Ek, dui, tin. Ei, tin. Attottun pach biyok gele? Tin. Tin. Te egottun ek gele do nei hissu, sunno. O, bangodi do, indi do bangodi sunno nobo jano, ubo toyong eno. Accha, te toledi baksej olode hodok? Tin. Thik age? Hintu pajjo, ete do bajjobo do tinottun dangor te noi. Sette aro gora no lagibo ar de. Accha. Te bajjo olode pach, bajok olode 18, bakpol olode tin, baksej olode tin. O? Buccho do hene goron ebel? Ittun ej bor bor agon aro. Gunongoyo ittun bor bor agon. Tumi jekke aro sigode, sigode, sigode deunne dale pariba. Se bor bor gunongoyo guri pariba. Bor bor bagongkoyo guri pariba aro de. Ei aro ei tole toleyo goron bagongko de. Gunongkoyo siyanni, ei jog biyogo siyanni bor bor agon aro. Thik age? Te sigode, sigode jekke pariba sekke bor bor ongko guriba udi ai de. Accha, thik age. Ecche idu song salen. Tumi aro gorot jele dole dale ongko guriba, he? Thik age, bekkune gom thakko.